Ghering eppa'na bân embu'na. Pas lakèna ghering, iyâ, ta' kèra dâ' sè jhâ' bâkal lakèna. Padahal lakèna ghun ngan-bâlengngan rowa, eppa'na, la, iyâ. Nèser eppa' bân embu'. Yang sabar ya, Bu. Jhât sanèka mon la akabin, mereka memiliki kehidupan masing-masing. Embu'na ghering bâdâ è dâlem, eppa'na ghering bâdâ è dâlem. Numpa' sepeda motor lèbât, kun. Wah, wah, pegghel embu'na, wah. Ta' tanya. Kamu, wah, aduh, saporan, saporan, saporan. Tako' mè' ongghuwân. Wah, matè. Innalillahi wa inna ilaihi. Aduh, embu' matè. Tapè ta' toyè entarè. Dengarkan, nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Apa ndak, Lurah? Dua apa? Jhâ' wa ngoca' iyâ ndak kadhibi'. Arè berarti bânnè rèng binè' rèya. La ta' ro-karowan ongghu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, para ibu nyai. Utamanya Ibu Nyai Hajjah Lulu Illiyah. Sè ampon morok kaulâ ajunan malar moghâ dhâddhi èlmo manfaat. Dan beliau senantiasa diberikan kesehatan, panjang umur. Ibu Nyai Hosmila Arani, pengasuh Musholla Putri Raudhatul Hasanah, sekaligus ketua Muslimat, yang malam hari ini telah memasuki milad ke-29. Nèka bânnè parabân la andi' ana'. Omor 29. Masya Allah, la towa ampon. Dhâddhi la omor 29 muslimatna, malar moghâ terrosa ada milad 30, 31, 32. Artinya apa? Jam'iyah muslimat ini tetap lestari. Kita meninggal, anak-anak kita yang melanjutkan. Amin. Yang terhormat Ketua Panitia Penyelenggara beserta segenap kepanitiaan yang telah berusaha secara maksimal menyiapkan untuk suksesnya acara malam hari ini. Yang saya juga hormati segenap pejabat pemerintah, utamanya Bapak Lurah otabâ Kades beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ ajunan, Bapak, Ibu, dan alhamdulillah sekarang bapak-bapak ikut ibu-ibu, karena malam hari ini adalah milad muslimat, berarti muslimin sekarang kalah sama muslimat. Tepuk tangan untuk muslimat. Dan saya akhirnya ngampong ke muslimat. Karena acara ini adalah acara muslimat. Pertama, Kita panjatkan rasa puja dan puji syukur ke hadirat Allah. Karena malam hari ini Allah memberi izin menahan air dari atas sehingga tidak hujan. Nèka mon pas ojhân, pas dâ' remma jhâ' dâ' tèropa. Kèng mon pas èberri' tèropa ngabi' abârâmpa. Dâri bânnya'na manossa. Kanan kiri. Jadi dâri panèka mangkèn Allah menahan hujan. Jadi kèng untuk ponapa? Ma'lè acara malam hari mangkèn sala sèttongnga ma'lè bisa sukses. Maka kita ucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Semoga acara ini betul-betul banyak membawa manfaat, membawa banyak barokah, sehingga kita sama mangkèn ka'dinto para rabu sadhâjâna tadâ' sè pacalaka. Malar moghâ sadhâjâna èpabhunga kabbhi. Salamet kabbhi. Ta' èpakarè. Sè morok salamet, sè ngèdingngaghi salamet. Kabbhi salamet. Amin ya rabbal alamin. Muslimat, kenapa harus ada jam'iyah? Ada zikir, ada pengajian. Karena kita tahu yang pertama adalah kita ini sebagai perempuan, sampeyan sebagai perempuan, adalah orang-orang yang mendapat perhatian khusus dari Rasulullah. Sehingga diperjuangkan. Apa jadinya kalau Rasulullah tidak lahir? Sampeyan dijadikan orang nomor sekian, bahkan ketika lahir berjenis kelamin perempuan, maka ayahnya pasti bilang, "Pilih salah satunya, mati atau malu." Mati atau malu. Kalau ini tidak dibunuh, malu saya. Jadi berarti ketika punya anak berjenis kelamin perempuan, dulu ketika jahiliyah, ka'dinto pangoca', "Todus ko'. Arè mon ta' anu, patè'è bhâi rèya. Èbhendhem dhi'-odhi'." Itu dulu. Mangkèn, kèja anak perempuan diharap-harap. Bahkan dalam Al-Quran, jenis kelamin perempuan ini untuk anak itu disebut pertama kali. "Yahabu liman yasha'u inatha, wa yahabu liman yasha'u dzukur, aw yuzawwijuhum dzukrana wa inatha, wa yaj'alu man yasha'u aqima." Yahabu, Allah akan memberi. Liman, bagi orang. Yasha, yang berkehendak Allah. Inatha, anak-anak berjenis kelamin perempuan, perempuan, perempuan. Dhâddhi, bâdâ rèng andi' ana' mulai dâri nomer 1 sampè' nomer 7, binè' kabbhi. Nomer 1 sampè' nomer 10, binè' kabbhi. Tapè tennang, makè binè' kabbhi, madhâteng lakè'. Dhu, ta' lakè' dâ, iyâ. Dhâddhi manto, lakè', binè', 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 madhâteng lakè'. Binè'. "Wa yahabu liman yasha'u dzukur." Allah akan memberikan bagi orang yang dikehendaki oleh Allah adz-dzukur, lakè' kabbhi. Nomer 1 sampè' nomer 10, lakè' kabbhi. Mangkana kaulâ sampè' mangkèn, ghâlânon, ghâlânon, nyo'on sapora. Ta' patè parcajâ cara, ghuru. Mon terro andi' ana' lakè' begini, ana' perempuan, ta' patè parcajâ, ghuru. Karena kalimatnya, "Yahabu liman yasha." Allah akan memberi bagi orang yang dikehendaki. Mon ta' dikehendaki, la pakellar. Ongghâ kanan toron kacèr. Ta' bisa, ta'. Ta' anu kaulâ, tan. Ta' patè ngala', ghuru, tan. Dhâddhi mèkkèr sini, kodhu dâ' iyâ, kodhu ta' anu. Dari ayatnya loh, Bu, ndak bisa, Bu. "Yahabu liman yasha." Jhâreng liman yasha, siapa yang berkehendak? Allah. Berarti semua kehendak Allah. Oh, jhâ' adâ' makè lè terro, katerro binè' sampè' usaha, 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 usaha. Èncan soro poro-poro bân-embânan nèko. Poro bân-embânan bân rèng andi' ana' binè' tok. Poro bân-embânan. Aduh, adâ' moro bârâmpa kalè pagghun lakè'. Poro binè'. Wo, ma' cerdas ro, yu. Allahu Akbar. Poro binè'. Bâdâ sè kennèng poro. Payam, ya, Kak. Ai, arèya penyesatan, ya. Poro binè', kok. La haula wala quwwata illa billah. Eh, jhâ' ngoca'an poro binè. Nyarè polè, dâ' iyâ, ra. Poro binè, binè ro poro. Wah. Ta' langkong, yâ. Poro binè. Ta' bisa. Makè lè poro pakeddhâng binè polè. Lakè polè. Jadi yang dikehendaki, gitu loh. Jadi kalau ndak dikehendaki, ndak bisa. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. Atau Allah akan mencampur. Dzukranan, lakè', lakè', wa inatsa, binè'. Lakè', binè', binè', lakè', lakè', binè'. Bâdâ sè sanèka. Dhi' ghulâ, lakè', lakè', binè'. Ghulâ bilân terro andi' ana' binè', karna tarètan ghulâ lakè'. Sè syakik, sè ayah sè ibu lakè'. Bâdâ ummi, sè ummi bâdâ binè' to. Terro andi' ana' binè'. Oh, kabbhi bâdâ sè kalako dhi' can sè ghi' buru ro-poro bân-embânan. Iyâ. Soro ngala' buto mangaran sè andi' ana' binè'. Mara ra jhâ' lo' kaghellâ', eh. Bânnya', yo. Saporana kèng telocor colo'. Ternyata ta' bisa, ya. Ngandung, USG bi' ghulâ. USG, ternyata dokter bilang, "Kayaknya laki-laki nih, Pak," can. "Duh, lalakè' polè," can. Ternyata suatu ketika ghi' tadâ' sekian, sekian, apa, dimensi, dimensi itu. Ada. Pas di budina, pas bâdâ dokter laèn diperiksa, "Kayaknya perempuan nih, kok." Bâ, ma' bâ-obâ tang diri, kan. Sossa ghulâ tako' bendhu. Jhâ', sèttongnga can, kayaknya laki, can. Sèttongnga perempuan. Kan bendhu mon dâ' iyâ. Masa' wah nyo'bul nyetep polè dhiyâ. Ta' bisa, ta'? Kehendak Allah. Ada lagi. Coba, Allah menjelaskan. "Wa yaj'alu man yasha'u aqima." Allah saja bisa menjadikan orang yang dikehendaki oleh Allah aqim. Aqim itu mandul. Jadi mandul itu bukan karena kita, bukan karena keturunan, bukan. Tapi memang dikehendaki oleh Allah begitu. Mangkana sampèyan tao la ca'-ngoca'è binèna sè ta' lem ngandung. Hah. Ada, korang tello' ra. Wah. Ontal nyong tello' ra bân pè-sapèna rowa. Mending ngènom susun sapè, ontal bân pè-sapèna. Mon tello' ra ontal bân jama-jama. Mon ngoca' tello' ra bânnya' ontal bânnya'-bânnya'. Mon ta' bisa, ko. Mangkana sampèyan sè andi' ana', sekali lagi, sè sampèyan nèka alhamdulillah merdhi, nyeddhing dhâddhi, nyeddhing dhâddhi, nyeddhing dhâddhi. Pabânnya' sokkor ka Allah. Bânnya' sè terro andi' ta' andi' lho, malah pola sampèyan. Sampèyan bersyukur, alhamdulillah. Maka ketika Rasulullah menjelaskan, "Tazawwajul wadudal walud," kawin kamu dengan perempuan yang penuh kasih sayang, al-walud, yang produktif. Merdhi. Tapè jhâ' rèng temmo tandhâna jhâ'. Apa sè tèngghi, apa sè pandâ', apa sè dâ' iyâ, apa sè dâ' iyâ, lè'èr lancor, adâ'. Pas ngoca'na, "Tèngghu katoronan di atas." Bâdâ katoronan di atas merdhi, ghânèka pas tadâ'. Bâdâ. Dhâddhi dâ' remma. Mangkana sampèyan jhâ' putus asa, jhâ' bânnè kèng kasokan sampèyan, la ta' osa sampèyan pas ngoca', "Kenapa saya begini?" Ta' osa ada kenapa saya begini. Dâ' remma carana, kala' ngala' ana'. Pamondhuk, pasakola, padâ. Padâ. Sayangè ghânèka. Ghu-lagghu ghulâ bân matè, bân sampèyan matè, pas ana' kala'an sampèyan ghânèka dhâddhi orèng bhâghus, ghânjhârânna langsung èkèrèm ka sampèyan. Padâ. Ta' osa putus asa jhâ'. Mon bisa ngala' sè mahram, mèlè ta' pegghâ' wudu, ro. Mon anowa, sosoèn. Tapè jhâ' rèng aèng soson kadhâng ta' kalowar. Èngghi, kan? Sosona kadhâng ta' kalowar, soson. Dâ' remma, dâ' remma. Iyâ kan, ta' ngandung kan ta' kalowar. Kok ta' tao kok, yu, kok ta' tao. Dâ' iyâ, yu, ta' kalowar. Saporana jhâ' kok ta' tao bab jârèya, jhâ'. Bapa ghulâ sè tao kan. Ngandung, ngandung. Jadi, ta' keluar dâ' remma, nyarè sè mahram, ponakan. Jadi, na' pegghâ' wudu lè ta' ruwet ghâruwa. Ngghi? Wes, lanjut. Tapi jangan pernah merubah KK. Dâ' remma rèya. Karena tidak boleh diberi nama bahwa bin anak yang mengambil. Tetap harus bin anak yang ayah yang asal. Ayah biologis. Dâ' remma? Arapa, Jang? Apa PKH? Oh, obâ bantuan. Iyâ la, pacan bâ'na, kaè. Ya, wes. Makanya jangan, empiyan makè ngala' ana', jangan pernah memisahkan ayah biologisnya, jangan. Duh, ya, mon bâ'na. Udah tao ra pacan bâ'na la, yu. Mon èbâlâi nyangkowal bâ'na, yu. Oh, ya Allah. Dulu Nabi Muhammad itu pernah mondhut pottra, pas ènyamaè bin Muhammad, ètegghur bân Allah. Zaid itu. Karena ada dalam Al-Quran, "Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum." Itu teguran itu. Muhammad itu bukan ayah dari kalian, bukan. Walakin Rasulullah, itu utusan Allah. Kisahnya Zaid itu, Zaid èpondhut bân Rasulullah. Pas ènyamaè Zaid bin Muhammad. Ta' èbâghi. Ta' èbâghi. Sampè' rajina Zaid panèka sè èpèsa, lastarè pèsa, ghi' pakon èkaraji sareng Allah dâ' ka Nabi Muhammad, supaya tidak menyatakan bahwa mon ana' kala'an nèka, nèka ana' dhibi', kan mon bekas manto ta' ollè kabin. Karena dia itu sudah anak. Jadi, sampèyan tadâ' carètana bekas manto otabâ bekas mattowa, tadâ', mahram itu. Mahram alal mu'abbad. Dhâddhi, ompama ana'-ana' saya sè lakè' kassa', kan andi' binè kassa'. Umpama cerai, saya ndak boleh kawin dengan mantan istri anak saya itu. Tidak boleh kawin. Sampai kiamat ta' ollè. Anapa? Karena dia anak sudah. Mahram ala ta'bid nyamana. Lah, istrinya Zaid ka'dinto cerai, pas èpakon sareng Allah, pakon kabin ka Nabi Muhammad. Biar ini menjelaskan bahwa mon ana' kala'an nèka bânnè ana'na dhibi' gitu. Ngartè, ghi? Kor ta' èsosoè, nè. Mon èsosoè, laèn rodok nyamana. Rodok, mon rodok nèka berposisi sebagaimana anak kandung. Ngartè, ghi? Jhâ' rèng can sè ghi' bhuru mon ta' tao ngandung, ta' kalowar aèng soso. Kèng jhât ongghuwân, makè atanya ka pa'-bapa', ta' iyâ, iyâ. Bâh, mèyan mangoca', ma' acarèta nèka mèyan. Bâh, arè judul apa jhâ' rèng muslimat? Acarèta muslimin, ghulâ jhâ' rèng nèka muslimat. Kaulâ ingin menyatakan bahwa jadi anak perempuan tuh keren gitu loh. Bahkan dalam sebuah hadis, kalau punya anak perempuan dua kemudian dididik menjadi orang baik, jaminannya ayahnya itu langsung surga. Nah, ini nggak anak bini. Kenapa? Karena perempuan itu akan melahirkan anak-anak yang luar biasa. Karena tanpa Anda, wahai perempuan, kami ini bukan siapa-siapa. Tepuk tangan untuk Anda. Ya, mon menèka karena embu', sapa ya? Jhâ' makè Muslim panèka jasa yang luar biasa nèka embu'. Embu' ghulâ nèka buta huruf. Betul, buta huruf. Tapi embu' ghulâ panèka sangat luar biasa ingin mendidik saya. Karena orèng towa nè adâ' carètana mon orèng towa budhu, pas matoron ka ana'na budhu kèya kan bânnè kan. Kan ngoca', "Dinah ya, Na', ya, engko' la engko' sè budhu, bâ' jhâ' ta' ollè budhu." Nah, kan sanèka kan? Ghi. Èngghi. Mangkana ghulâ bân sampèyan sebagai orèng seppo kan èpamondhuk, padahal abâ' ta' tao napa, ta' tao maca kètab, kè èpamondhuk. Ana'na malè tao maca kètab, malè tao ka hokom. Anapa? Abâ' ngoca', "Bâ'na malè ta' enga' engko'." Karena rèng towa nèka ta' terro matorona jhubâ'. Terro mabhâghus, betul? Yâ, kèng kadhâng niyat rèng towa nèka ta' ètarèma bân ana'. Abâ' kadhâng majhudhu, kan kadhâng bâdâ majhudhu, kan? Èpasèpa'a malè dhâddhi orèng sè luar biasa ghu'-lagghu'. Ompama pas ternyata, wah, ta' bisa. Tarèmana ana' ghâruwa ta' padâ bân rèng towa. Karena rèng towa itu berpikir bukan saat ini gitu loh. Berpikirnya orang tua itu ke depan, visioner orang tua nèka. Nah, makanya kenapa perempuan harus belajar? Karena sampèyan bakal melahirkan anak-anak sè ghu'-lagghu' malè semangat juga belajar. Makanya muslimatan nèka terros. Alhamdulillah, nèka ghi seragamma. Sè ngangghuy anu nèka, tanda pengenal nèka ghi. Wori, iyâ, iyâ. Alhamdulillah. Sè entar ka roma rowa, iyâ. Sè ademo entar ka roma, sè kodhu bisa rowa rèya. Entar ka compo', ngonjhâk, ta' nemmo, poko'en kodhu bisa. Iyâ, pas nemmo malem mangkèn nèka, ghulâ pas nemmo neng pangajiân polana bâdâ sèttong èpatabâr bân ghulâ. Kèng bâl-tebâl-bâl nè makè nyo'-nyo' ghulâ. Karena tadi saya sore masih ngisi di Sampang. Iya, saya baru berangkat jam 3.30 dari Sampang. Ghulâ ghi' buru nyampe hampir jam 8.30. Langsung ceramah. Mamarè sini ka kanto. Ya, karena seragam-seragam rèya. Ghulâ para langsung maso' ka penginapan, tèdungnga nyaman. La nyo'-nyo' kakabbhi. Tapi jhâ' rèng la èdemo binè'an. Apalah daya seorang laki-laki di hadapan perempuan. Jhâ' rèng jhât moso, cobâna rèng lakè' nèka, pajhât la èsebbhut pertama kali bân Allah, jhât rèng binè', jhât. زين للناس حب الشهوات من النساء. Nisa ghâllu, nisa, nisa. Mon ta' wat-kowat kacobâ nisa. Mèrèng. Ècapo' nisa. Awa, paapalè Qur'an. Mon ècapo' mèsemma nisa, èlang du ayat. Apa napa? Gini kan. Karena, Mbak, terus terang, terus terang, Imam Syafi'i kan pernah menjelaskan, "شكوت إلى وكيع سوء حفظي، فأرشدني إلى ترك المعاصي." Saya curhat, sabun beliau. Saya curhat. Curhat sama siapa? Curhat kepada guru saya, namanya Imam Waki. Hafalan saya kurang bagus. Mon Imam Syafi'i ngoca' kurang bagus, mon nga' bâ'-abâ'ân kan bucco'. Jhâ' Imam Syafi'i 7 taon hafal Qur'an, ghulâ bân sampèyan la omor bârâmpa Yasin alèng-lènglèng. Hah? Èngghi kan? Èngghi kan? Imam Syafi'i 7 tahun hafal Quran, hafal kitab Muwatta, hafal banyak kitab, hafal banyak hadis, sampai jadi mujtahid mutlak. Ghulâ bân sampèyan ta' apal apa sakalè. Apal-apal napa? Arghâna jhuko' bârâmpa. Coba mon bâdâ sè ongghâ, ta' la kiamat sampèyan. Wah, ya Allah. Mangkana, dhâbuna Imam Waki, dhâbuna Imam Syafi'i, "فأرشدني إلى ترك المعاصي." Kemudian guruku itu memberi petunjuk padaku, "Kalau hafalannya ingin bagus, tinggalkan maksiat." Allah. Satèya bânnè ghun maksiat, makè buksiat keluar. Ya, palèng rajâna maksiat ka rèng lakè'. Rèya. Haram mon pèssè ghi' kennèng tahan, ghi. Ghi' kennèng tahan, ghi. Kennèng sarè lagghu' du malem. Mon rèya. Ètahan adâ' remma. Ongghuwân. Mangkana ta' langkong nyo'on sapora. Hindari bertemu berdua. Kan lambâ' Rasulullah adhâbu, "Sènga' mon bânnè mahroma, hindari jangan sampai bertemu berdua." Karena ada teman satunya namanya setan. Mon berdua bânnè mahram, ella, ella, ella. Jangan ya, Dik, jangan. Mangkèn nèka bânnè bertemu berdua, na'-kana' dhât-ngodâdhân nalpi' berdua. Ongghâ ka sepeda motor, langsung, wah, sabuk pengaman dipakai. Allah. Mon dâ' iyâ ghi' bhindhânan, rèyanna ghi' tebdhâsa. Mon nyèklak rowa, jhâ' pas nalpet, bhes iko. Adhu. Sè lakè' pènter, rem-ngerem mendadak. Dhu, akopa'. Pengalaman ngara. Mangkana ente' ghâllu. Mangkana ghulâ kadhâng aghâjâ' mon la nyèklak rowa, pas tello nyangket tedde', pas cangghi madâlâ bâdâ dinna'. Ghulâ curiga, arè palèng ghi' apacaran. Apa kala? Jhâ' mon la andi' ana' duwâ' tello' ta' dâ' iyâ, jhâ'. Dâ' iyâ. Sala pas negghu'i bessèna rowa apa dia tegghu' enta? La ta' parcajâ ka tabun lakè, no. Orèng andi' ana' tello', la. La, setrum ta' patè bâdâ, jhâ'. Aro makè molè dhâggi' ju'-toju' ro kadhâng mau bicara baik-baik. Aro atokar kadhâng. Iyâ, Ma', mètorot bâ'ân, Ma', apa, Pa'? Sè nyaman ghi' mama papa ra. Iyâ, jhâ' rèng-rèng kottha dina'è. Makan mama papa. Iyâ, mon engko' rèng dhisa, Pa', ngoca' mama papa. Dâ' emma, dâ' emma, Pa', ngarè'a, ngandha lebur, jhâ'. Sè ra. Ini kan, Pa', kottha dinna' rèya, kottha, kata kottha kan Probolinggo kan? Kelurahan nih, Pa'. Kelurahan kan? Kelurahan, kottha berarti ya. Papa, sih, gitu. Lu neng-neng. Ma', saya kok punya rencana apa, Bang? Sih, deh, ya, ra. Lahan yang di selatan rumah ini gimana kalau dibangun terus dibuat kos-kosan? Lu neng-neng. Lah, wa, arè kok bânnè lakè dâ' la. Walè ghighiri, ro. Arè, ayo. Sebelum saya pulang langsung. Dhu, ta' majâr, yâ, iko. Arè bânnè tang binè, rè. Bânnè tang mama, rè. Mon pas tang mama polè, ta' setuju. Padâ ghi' pagghun narèma binè'an. Pas pacaran, bi'an. Adâ' lobâr. Pèssèna kos-kosan ghi' ta' ollè, la por-por kadâ'. Jadi, budina akhèr mah ngoca', "Iyâ, iyâ, iyâ, iyâ la. Iyâ, wis, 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 la jhâ' lanjhâng." Padâ ghi' bân pa' ta' mir-amir, Kang. "Iyâ, wis, wis. Arè abâ'na ta' ghus-bhâghus, la." Karena apa? Maaf ya, maaf. Faktor psikologi perempuan itu beda dengan laki-laki loh, Pak. Perempuan itu, maaf, cepat marah, cepat selesai. Fakta kan? Cepat marah. Buah. Buah. Langsung menang. Iya kan? Apa ndak, Lurah? Dua apa? Jhâ' wa ngoca' iyâ ndak kadhibi'. Arè berarti bânnè rèng binè' rèya. La ta' ro-karowan ongghu. Sè lakè' ta' andi' sala ngo'-morongo'. Bilâ? Haid pertama. Ghâna haid bhâi la. La ngo'-morongo' la tètemmo karona jâ. Èngghi napa bhunten? Mara bân ngoca' enḍâ' bân. Berarti bân ta' tao haid orèng apa rèya? Dâri mana kitab fikih, darah haid itu apa? Darah yang keluar dari kemaluan wanita yang dalam keadaan sehat dan sifatnya panas. Kan bâdâ neng fikih itu. Can engko' ma' ngoca' panas, apa potto napa dâri ma-, ternyata membawa emosi yang tidak beraturan. Lo mon la dâ' iyâ rè, oh, haid rè la. Haid rè la, mon la dâ' iyâ rè la, haid la, mon dâ' iyâ rè la. Bhender, bhender iki. Wah, bhender kabbhi rè enjâ' iko kadhibi'. Ah, tao dâ' remma rèya kadhibi' rèya. Kadhibi'. Bâ'ân, ghun. Pola kèng la menopause. Jhâ' iyâ, salapangan iyâ dissa' kadhibi'. Wes, mangkana empèyan, ta' langkong nyo'on sapora, ta' langkong. Empèyan sè sapanèka panèka, nèka sejauh mana bisa menahan emosi empèyan, itu adalah ibadah terbesar bagi sampèyan. Bisa. Bisa. Huh, alhamdulillah. Berarti bersabar yang dinari, yuk. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kalangkong. Lagghu' lakar tokar polè. Berrâ' ghun neng pangajiân sè bermasabar, ya. Tapi begini, sekeras-kerasnya perempuan itu perhatiannya luar biasa. Perhatiannya luar biasa. Dari saking luar biasanya perhatian, laki-laki itu sampai tak bisa gerak, loh. Lo perhatian, loh. Bahkan lo èdingngaghi. Nanti malem sokone telepon. "Bâdâ dimma, Mas?" "Bâdâ dimma?" "Yâ, ko' ghi' maèn dom." "Molè arapa?" "Arapa?" "Tako' bânnè dom. Tako' nyepper dâ'emma, nyepper dâ'emma kan dâ' iyâ kan." Yâ padâna moslè ra ghâllu. Nèka WA-na ghulâ ghi' bâdâ ghi' buru. "Sudah ke hotel, Mas?" Kan ta' noro' mangkèn. "Sudah ke hotel, Mas?" Èngghi. Beliau itu tanya, tako' bâdâ ponapa. Perhatian. Coba pon kita sebagai suami, kadhâng binè entar jhâlânan, kadhâng dâ' pon nelpon sakalè, kadhâng. Yocol. Wangon la yocol, kok. Kenapa? Karena rèng lakè' percaya dirinya tinggi. Enjâ' ta' kèra bâdâ apa. Dâ' iyâ. Rèng binè' kobâtèrra tinggi. Dâ' iyâ. Anapa empèyan ma' rèng binè' kobâtèrra tèngghi, mon rèng lakè' percaya dirinya tèngghi? Beda, kenapa beda? Karena rèng binè' nèka mon percaya dirinya tèngghi, ana'na nèka labu malolo. Dhâddhi makè labu, jhâ' ta' kèra. Lebella ro cèthagghâ ghi' ta' kèra. Dhâddhi jhâ' sakejjhâ' rèng binè' nèka khawatir. "Duh, ka mon bâdâ apa rèya? Duh, ma' sakè' dâ' iyâ." Jadi akhirnya apa? Karena kekhawatirannya tinggi, sehingga merawat anak luar biasa, sampai terkesan overprotective. Gitu loh. "Anapa, Mon?" Sini kan. Sakè', "Anapa, Mon, sampèyan?" Begitu. Mon rèng lakè' enjâ', makè la binèna ghâllu, tanya, can sè binè', "Lho, ma' ta' ètanya'aghi, kok." Jhâ' iyâ la salèmot la ngetter kabbhi, ma' ta' ètanya'aghi, kok. Kan begitu. Kenapa? Percayanya tinggi. Loh, kenapa laki-laki itu diberi kepercayaan sangat tinggi? Karena rèng lakè' nèka rata-rata neggu' tèngka. Mon rèng lakè' neggu' tèngka, curigaan ta' kèra nemmo kanca. Bukan lagi, coba rekan bisnis. Pas kita curiga tok, ta' kèra ka kanca, kan? Jadi percayanya tinggi, neggu' tèngka polana rèng lakè'. Carana saling mengisi. Sè lakè' percaya diri, sè binè' selalu curiga. Saling mengisi. "Sènga', Mas, hati-hati." Nah, hati-hati, ngomong hati-hati seperti itu, perasaan rèng binè' bisa mengisi. Akhirnya bisa waspada sè lakè'. Sè lakè' sapanèka kèya, "Sènga' jhâ' ra-sara makè ka orèng, makè curiga. Padâ ghi' ta' ètemmo." Saling mengisi satu sama lain. Gitu loh. Mayu molè-molè cengngeng dâ' iyâ bân, yu. Sabon. Oh, ya Allah, sabon, wa. Kennèng berrit songay. Nah, ghânèka kèya. Mangkana rata-rata anak perempuan itu, rata-rata sè koca' cinta pertama anak perempuan itu ayahnya, kan, itu. Jhâ' kecca', karena ayahnya mengisi. Percaya, "Jangan gitu ya, Dek. Jangan. Ta' osa kar-tokar. Enjâ', paparcajâ bân." Itu ayah. Sè lakè', andi' ana' lakè', pasti ka embu'. Ka embu' pasti. Terlalu percaya diri, embu' mah ngoca', "Hati-hati loh, Nak. Hati-hati, jangan semua teman nanti kamu bagi." Dhâggi' pas jhubâ' dhâggi'. Itu embu'. Jadi saling mengisi. Mangkana mon ana' lakè' semma' ka embu', ana' binè' semma' ka eppa'. Kèng sandhâ rajâ ana' binè' gengsi ka eppa'. Gengsi, cora' ta' kerrong, ro. Tora ta' kerrong, ro. Tapè san la tadâ' eppa'na, pas ngoca', "Ayah mana ya, Mai?" Mon la tadâ', san la bâdâ, gengsi, èentarè-èentarè, nyèngghâ. Èentarè-èentarè, nyèngghâ. San la tadâ' eppa'na, èsarè polè. Kan sanèka, kan? San la andi' lakè, èlang ongghu eppa'na. Adâ' lobâr eppa'na, Pak. Èlang eppa'na, Pak. Mon ta' parcajâ, tunggu jawaban dari pertanyaan saya, kalian harus jujur. Bila jujur, saya lanjut, bila ndak jujur, saya turun. Wahai para wanita yang sudah bersuami, bila mana, èdingngaghi rèya. Mara cerdas cermat rèya. Bila mana lakèna sampèyan bâ ta' nemmo cocok ka eppa'na sampèyan, malolo sala lakèna sampèyan, sampèyan abhilâ lakèna apa abhilâ eppa'na? Lakè. Èlang eppa'na la. Dâ' la. Mayu molè, Pak. Adâ' la èlang, Pak. Wassalam la. Aduh. Coba mon lakè'an jujur, coba. Embiyan, ini, ente ghâllu. Binèna embiyan ta' malolo ta' cocok ka embun. Embiyan abhilâ binèna apa abhilâ embun? Embu, pagghun, anu, dâ' remma pagghun atè ro ghi' ka embu, dâ' mon lakè. Mon binè, adâ' la. Lakè. Lakè. Padahal lambâ' sè ngèlaè embun. Bânnè lakèna. Jhâ' makè san lalakè, lakè-lakè binè, ghi' ta' tao èkèlaè bân lakèna. Kèng anapa, Ma'? Lah, begitu memang perempuan. Sekali sret, langsung maso' sè lakè. Dat, tertutup sè laèn. Ghering eppa'na bân embun. Pas lakèna ghering, ya, ta' kèra dâ' sè jhâ' pagghun lakèna. Padahal lakèna ghun ngan-bâlengngan, ro, eppa'na, la, la, ya. Nèser eppa' bân embu. Yang sabar ya, Bu. Jhât sanèka mon la akabin, mereka memiliki kehidupan masing-masing. Heeh. Embu'en ghering bâdâ è dâlem, eppa'en ghering bâdâ è dâlem. Numpa' sepeda motor lèbât, gun. Wah, wah, pegghel embu'en, wah. Tatanya. Kamu, wah, aduh, saporana, saporana, saporana. Tako' mè' ongghuwân. Pas matè, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aduh, embu' matè. Tapè ta' toyè entarè. Dengarkan, nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Ngelocor iku. Apa sing ngelocor? Senyampang nikmat itu masih ada, ayo kita pelihara, ayo kita jaga. Karena suatu saat bila mana nikmat itu dicabut oleh Allah, maka yang terjadi dalam hati kita dan yang tersisa hanya penyesalan. Iku ganggu aghellâ'. Aghellâ' ta' marè jhubâ' bân jhubâ'. Itu berarti, iya, iya. Kan dâ' ini kan, ghi. Kaulâ nè yatim piatu la abit. Sih, yatim piatu iku. Ya, mon la tadâ' kabbhi yatim piatu. Tadâ' kabbhi. San mangkèn nèka kaulâ rèpot. Mattowa lakè' sèdhâ jhughân, karè mattowa binè' dhâr lanjhâng omor. Dhâddhi kaulâ mèkkèr, san bâdâ napa, kaulâ curhat ka sapa, iyâ? Curhat ka binè', iyâ, mon parappa'na sabbhâr. Mon parappa'na ta' sabbhâr, wah, ella la. Sè binè' kaulâ kèng bâdâ, bâdâ rèng seppo, bâdâ ponapa kan, mon Musleh, angadâ' la. Dhâddhi mèkkèr kaulâ. Sajanèka kaulâ kadhâng. Satu-satunya yang tidak pernah meninggalkan kita hanyalah Allah. Maka oleh karena itu, mendekatlah kepada Allah yang tidak akan pernah meninggalkan kita, selalu memperhatikan kita. Karena Allah Hayyun Qayyum la yamut. Allah tidak pernah mati, tidak pernah meninggal dunia. Kalau yang lainnya pasti mati, akan sirna. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Hanya Allah yang tidak mati, yang tidak meninggal. Maka oleh karena itu, mari kita jangan sampai meninggalkan Allah. Jangan sampai menjauh dari Allah. Karena Allah satu-satunya yang memperhatikan kita. Karena Allah satu-satunya yang sangat prihatin loh kepada kita. Setiap kebutuhan kita pasti akan diberikan oleh Allah. Perhatiannya luar biasa Allah kepada kita. Maka oleh karena itu, kita jangan sampai meninggalkan Allah. Mon laèn adâ', ghi. Sè lakè', makè la ngoca' sakonyong-konyong kodher. Èlang ghiyâ ghu'-lagghu'. San bâ'-abâ'ân matè ta' kèra nyoro abhendhem ro, jâ'. Ana', wuh, jâ' la ana'. Can sè ghi' buru, andi' keluarga la èlang bâ'-abâ'ân. Allah satu-satunya. Allah satu-satunya. Dan yang sangat memperhatikan kita walaupun tidak kenal dengan kita, siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau selalu merindukan kita walaupun Nabi Muhammad tidak pernah bertemu dengan kita. Sampai Nabi Muhammad menyatakan, "Saya selalu merindukan saudara-saudara saya." Sahabat sampai cemburu. "Kami berjuang denganmu, Nabi Muhammad. Berperang, tidak pernah absen. Setiap perjuangan dari awal sampai akhir kami mengikuti. Terus posisi kami di hati Anda itu apa, Nabi Muhammad?" "Anda itu bukan saudara saya. Anda itu adalah sahabat saya." "Siapa saudaramu, Nabi Muhammad?" "Saudara saya adalah orang-orang yang tidak pernah melihat kepada saya. Muka saya tidak pernah dilihat olehnya. Tidak hidup di masa saya, tapi beriman kepada saya." Berarti siapa saudara Nabi Muhammad? Kita yang hadir malam hari ini adalah saudara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah. Bânnè ghun umat dianggap saudara. Oleh karena itu, jangan tinggalkan Allah, jangan tinggalkan Nabi Muhammad. Jangan pernah berusaha menjauh dari Allah, jangan pernah berusaha menjauh dari Nabi Muhammad. Karena perhatian keduanya yang tidak pernah terlewatkan, tidak pernah sampai memalingkan perhatian kepada kita. Pasti kita akan diperhatikan oleh Allah, pasti akan diperhatikan oleh Nabi Muhammad. Baca istighfar yang banyak, baca sholawat yang banyak. Kalau ingin menjadi orang sukses, istighfar berarti kita mendekat kepada Allah. Sholawat berarti kita mendekat kepada Rasulullah. Sallallahu, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawat. Ghu' compo' panèka, empèyan mon ta' maca sholawat jâ-rajâ jhâ' bânnya'na èbuwân, la nèka la ghu'. Berusaha mendekat. Tapi paling hebat ketika membaca sholawat, toro'aghi bân atè. Seakan-akan kita berada di hadapan Rasulullah. Ketika kita sholat, toro'aghi bân atè. Seakan-akan kita bisa melihat Allah. Kalau tidak bisa, yakini Allah melihat kita. Tapè jhâ' rèng mon èpèkkèr jhâ' segudhân kosong, laghi la abhâjâng lèbât cowet. Dâri ètemmon jhâ' kosong, dâlâ ta' ètemmo raka'attè. Ma' pocor bâdâ makmum, bâdâ imam, bâdâ makmum, bâdâ sè maènga'a. Makè imam sapa enga', dhâng-kadhâng è budi la temmo rammè. Subhanallah, can imam. Duh, sala polè rè kowe. Ètegghu'. Subhanallah. Makè bâcaan kadhâng sala. Ma' dhâddhi orèng Probolinggo, jhâ' makè Mekka, makè imam pon sè sala, bâdâ sè neggur è budi. Bâdâ è Madinah, bâdâ sè neggur, jhâ' nyaman manossa. Manossa nèka sifatta, dâ' remma jhâ' pon. "Innal mu'mina khuliqa mufattanan." Manusia itu, orang beriman itu diuji pasti, dicipta pasti untuk diuji. Diuji, sampèyan. Ongghun, diuji, sampèyan. Tawwaba, dicipta untuk bertaubat. Empèyan nèka sè co'-bucco' mon ghi' andi' iman, pagghun atobhât ghu-lagghu. Nasiya, bânnè nasè'. Nasiya, loppet, tok. Idza dzukkira dzakara. Mon èpaènga', buru ènga'. Mon ta' èpaènga', ta' ènga' jâ. Èpaènga' pidato, bisa. Kèng sè segghut sè mon ènga', èpaènga' musibah. Mon la bâdâ musibah, la buru ènga'. Ma' dhâddhi musibah rajâ, jâ' ghân ngaronyo, asam aurat, ro. Iyâ, asam urat, sapa sè ta' tao? Asam aurat, ro. Asam urat, ro, nèng dinna' lepas boro. Aro sè kaposang bânnè embu'. Langsung Allah, Pak. Duh, ya Allah. Huh, Allah. Ya, kan Allah sè kosang, kan? Jadi, kan bener, kan? Bahwa ana saya ma'a man dzakaroni, bersama orang yang selalu mengingat saya. Dhâddhi, mon la orèng panèka la enga' ka Allah, Allah bersama. Dhâddhi, sampèyan mon ta' èberri' musibah, ta' enga', berri' musibah ghâllu. Pas enga', sè la enga', semma' Allah. Mon ta' semma' Allah ka ghulâ bân sampèyan, budhu. Ya, mangkèn musibah rè kèng ghi' ta' èpakalowar kabbhi, ghi. Ngara tarompèt malaèkat Israfil nganthang la molaè sè'-bersè'è ngara la. Ngabâssaghi kabâdâ'ân ma' cora' jân bucco, cora' lè sè'-bersè'en. Sè sossa tako' èdi-odiyaghi. Jhâ' la-pola. Èngghi, wa' lè dhuri-bâri'in la marè èodiyaghi la. Apa sè kala Richter, aro ghi' bâdâ okoranna, sè sossa apa tadâ' okoranna, dâ' ter Richter apa ter, ter, ter. Nyellem bârâmpa lèngkor jhâ' la pola. Maghi Madhurâ, lobâr. Ai, ta' mèlè dimma jhâ'. Dhinèng musibah mon kadhung dâteng ta' tao ka tatakrama. Maghi langghâr bellâ. Bâh, bhender. Masa' pas bâdâ musibah pas ngoca', "La dâlem kèyaè jâ." Yâ, ta' bisa jâ, pagghun èyondhu padâ. Padâ. Èngghi, mangkana sampèyan berhati-hati loh, Mbak. Sampèyan èlako dhusa nèka bukan hanya kita punya dosa loh. Tapi bahayanya itu akan dinikmati semua orang. Faqalat Ummu Salamah, Ummu Salamah lambâ' pas adhâbu sanèka. Fasa'alat Ummu Salamah, Ummu Salamah pas mator. Napa sobung orèng, rèng bhâghus mon orèng parappa'na ècapo' musibah kènto Nabi? Bâh, bâdâ, yâ. Dâ' remma, kaifa yusna'u bihim? Èbâdâ remma mon rèng bhâghus mon parappa'na ècapo' musibah? Nabi jelas adhâbu, "Yusibuhum ma asaban nas." Iyâ, mon sè jhubâ' ècapo' musibah, makè sè bhâghus èpadârâs capo' kèya. Mon sè laèn ècapo' banjir bandhang, makè ma' kaèn banjir bandhang kèya. Apa èngghi? Bâi Jember marè. Banjir bandhang besar. Pesantren ècapo'. Èngghi. Mangkana mangkèn bâdâ pangajiân. Terima kasih, Muslimat. Raudhatul apa? Raudhatul Hasanah. Terima kasih. Panjenengan sudah menjadi motor, menjadi penggerak pengajian malam ini. Saya yang bercerita, Allah yang akan memberikan hidayah. Saya yang menjelaskan, Allah yang akan memberikan hidayah. Maka malam hari ini kita berharap bahwa pengajian ini akan bersama dengan hidayah. Terus terang, Pak, Bu, ada banyak cerita, ada orang mau melakukan kejahatan, bah ambu ka pangajiân, èpaambu bân Allah, bah alako kejahatan. Kaulâ ta' carèta, ta' nyebbhut nyamana. Kèng bâdâ è compo'. Carètana sanèka. Kaulâ ngèssèya pangajiân di salah satu kota, di salah satu kabupaten di Madura. Bâdâ empa', la pèlè sè ka'emma. Kèng nèka bukan hoak, wallahi bukan hoaks terjadi. Dhâddhi orèng panèka akan melakukan kejahatan, bâkto ka'dinto ngèco'a. Pas ghulâ parappa'na ngèssèyan pangajiân nerrangngaghi Nabiyal Huda. Nabiyal Huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah. Dhâddhi ghulâ mator, ghulâ ollè ijazah. Ollè ijazah dâri Kiai Haji Abdul Fattah Abdul Wahab, Terrongan, Bangkalan. Jâ ijazana, "Nabiyal Huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah." Wis. Singkat cerita, beliau adhâbu, Sossana apa'a bhâi mon maca panèka tekka hajhât, èpaèlang kasossana. Bahkan mon andi' roma abângon, sè anyama pondasi la marè, kèng majâgâ'â ta' bisa. Ongghâna ka attas ta' bisa. Soro tongko'en pondasina, soro maca'aghi, "Nabiyal huda, la tansani min syafa'atin, ya Rasulullah." Kèng èlaguwaghin mon ijazah bâkto ka'dinto. Nabiyal huda, la tansani min syafa'atin, ya Rasulullah. Nèka èbâca, nèka. Lho, ghulâ marè nerrangngaghi ghânèka orèng nè ambu, jân. Ambu ngèdingngaghi. San pon ambu ngèdingngaghi, ta' pas setiap pangajiânna ghulâ, wah, nabong, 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 nabong. Nèka sudah menjadi, apa, roh? Daftar pencarian orang, DPO, ya. Di kepolisian, suruh tembak di tempat. Ternyata, Allahu Akbar, dia menjadi orang baik. Sampai saat ini, sampai polisi gagal. Oh, sè nyarè ghânèka. Alhamdulillah, terro mangkèn. Jadi, bersama hidayah. Nyata nèka bukan cerita, orangnya masih ada. Dan yang sè apidato ya Ki Ajrunggut rè bânnè din-dâdin rèya. Bânnè din-dâdin. Sampai kadang polisi tanya ke saya, "Kok ada di sini tuh, Kiai?" "Ya, ngaji sekarang, Pak." "Alhamdulillah. Itu daftar pencarian orang loh, Kiai." "Mau tangkep, Pak?" "Ya, mau lambu." Itu jadi incaran tuh, Kiai. Itu sudah masuk gitu. Sudah berapa tahun masuk keluar. Jadi incaran nih, kata kok komat polè. Jadi ambu pon. Alhamdulillah. Bahkan beliau umroh. Jadi Allah mon la kadhung aberri'na hidayah. Èngghi kan? Allah nè mon kadhung aberri'na hidayah, ta' mèlè sèra. Bahkan è compo' panèka bânnya' kegiatan khusus orèng po-seppo. Istighasah kol 12 malem, pengajian malam Senin, yang itu diikuti ribuan. Pagi pengajian subuhan, sampai orèng 500 korang langkong. Insya Allah, binè'an sè entar ka roma, ghu-lagghu. Sampèyan sè entar ka roma, ghu-lagghu. Èngghi temmona sampèyan bâdâ pengajian pagi, nah itu. Itu ternyata bânnè rèng, bânnè, ta' maaf, maaf. Lambâ' bânnè rèng loro sèttong, ghuru, bânnya' sè lu'-bilu'. Tapi sadar akhirnya noro' pengajian. Hidayah kalau kadhung masuk begitu. Tapi hidayah itu ndak bisa direncanakan. Tapi hidayah itu harus dijemput. Akhirnya hidayah datang. Kenapa? Karena kalimatnya, "Fastahduni ahdikum." Berusahalah keras kamu minta hidayah kepadaku, maka aku akan memberikan hidayah. Jadi artinya hidayah itu dijemput. Jhâ' dântè' roma. Ta' bâjâng, mon. Tè'-dântè'an hidayah. Tos-kettos sè ternyata Nurul Hidayah sè dântè'. Iyâ, mon Nurul Hidayah budin romana Mbak Nurul. Ini. Jadi, ini hidayah jangan ditunggu, dijemput. Jadi, jenengan ke sini ingin menjemput hidayah. Karena sampèyan ini kan perlu perjuangan. Jadi, dâgghi' akhirnya hidayah akan datang ke hati sampèyan. Nabi Muhammad saja ndak bisa memberikan hidayah, ndak bisa. Ditegur oleh Allah, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi may yasha." Kamu itu, Muhammad, tidak bisa memberikan hidayah kepada orang yang kau cintai. Tapi Allah yang akan memberikan hidayah kepada orang yang dikehendaki. Semoga kita dikehendaki. Lah hidayah. Wah, ghulâ la bhender, kè. Lu jhâ' pangoca'an bhender. Ta' temmo ghi' iyâ jun Allah. Mandhâr terros èpabhender. Kalau ada orang bilang, "Kita kan sudah Islam, Yai. Gimana kalau ihdinas siratal mustaqim itu maknanya? Tunjukkan kami ke jalan yang lurus." Kan kita sudah Islam. Kita sudah Islam. Ada yang memaknai ihdinas siratal mustaqim bagi kita itu adalah istiqomahkan hati saya, teguhkan hati saya di jalanmu yang lurus. Gitu loh. Istiqomahkan hati saya di jalan-jalanmu yang lurus. Karena kita memang sudah berada di jalan Allah. Jadi maksudnya mandhâr ta' song-mesong arwah. Jadi, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan mati sungguh kamu kecuali dalam keadaan agama Islam. Terakhir, sè bâdâ dâri adâ' sampè' ka budi sè possa' orèng nèka. Alhamdulillah, adhu, tao bârâmpa orèng nèka, cè' bânnya'na. Èbuwân nèka. 2000 ya? 3000. Allah. Ètemmo dâri buntu'an, ghi. Nah, ètemmo dâri buntu'an. 3.000, ghi. Mèlo kabbhi, ta' mèlo. Mèlo kabbhi. Iyâ, bâdâ sè ta' mèlo sè ghunè' palèng, Bu. Lakè'an ta' mèlo. Wah, jhâ' ta' èberri', jhâ', kok bayar, wah, Bu, Nyai. Lakè'an jhâ' ta' èberri'. Kalangkong, kalangkong. Terima kasih atas anggapan Anda kepada pihak kami laki-laki. 3.000. Nèka lebbi dâri 3.000. Tapè sanèka kaulâ mator èngghi, kaulâ bân sampèyan sè bâdâ panèka jangan pernah berhenti berniat akan menjadi orang yang lebih baik daripada kita hanya meneliti orang. Lebih baik teliti diri sendiri. Betul? Ghi'. Oke, tepuk tangan. Iyâ, Pak Yu. Kaulâ sanèka. Sampèyan kalau ingin tetap enak bertetangga dengan orang-orang ini, kabbhi. Bârâ' ka sènggi. Dâri tèmor bârâ', terros dâri budi ka'dâ'. Wah, kabbhi nè. Nèka atarètana kabbhi. Begini, jangan pernah jadikan orang lain itu sebagai kompetitor, pesaing, jangan. Jadikan orang lain itu adalah saudara. Kalau dijadikan orang itu semua sebagai pesaing, maka kita hanya punya niatan harus lebih baik dari pesaing. Ndak boleh. Engko' kodhu lebbi bhâghus bân rowa. Jangan. Gimana cita-citanya? Saya harus lebih baik daripada hari kemarin. Embiyan engko' kodhu lebbi bhâghus bân rowa. Èlèrè ketthok. Usahana mapan. Jadi manu, usahana mapan. Ghâs tol ghâs sanèka embiyan. Nyok-nyok embiyan. Lebih baik apa? Sudahlah, jangan berpikir orang. Perbaiki kualitas diri, memantaskan diri di hadapan Allah. Insya Allah, hidup kita akan lebih baik ke depan. Daripada kita hanya berpikir dan melirik pekerjaan orang lain. Karena biasanya kalau terlalu memperhatikan pekerjaan orang, sampai lupa tentang apa yang harus kita kerjakan. Betul? Jhâ' rèng malolo ngabâssaghi kancèng kalambhina orèng, tako' locon dhin dhibi' burtos. Mon ghulâ ta' toman mèkkèr, ten. Ta' toman mèkkèr, "Kok ma' bisa begitu ya?" Kodhu ta' mèkkèr, ten, ghulâ. Ghulâ mèkkèr, engko' dâ' remma sè lebbi bhâghus bân bâri'. Lagghu' kodhu lebbi bhâghus bân satèya. Sanèka ghulâ terros. Ghulâ ta' mèkkèrna orèng, ten. Sè pentèng ghâruwa tarètan kabbhi ka ghulâ. Nyakè'è ta' nyakè'è ka ghulâ, tarètan ghulâ. Saya harus berbuat baik kepada dia. Èbâles ta' bhâghus, la terserah. Èsapa ta' nyapa, kèng sariawan, dâ' iyâ bhâi la. Jhâ' la abâ' la nyapa man, pan nyapa, ta' nyapa, iyâ kèng la sariawan. Oh, tapè ghi-ghighi. Kèng nyo'-nyo', dâ' iyâ bhâi la. Sè pentèng kita sudah berniat baik. Perkara dia ndak mau apa ya, ndak mau membalas baik, sudah, ndak ada respon, ndak ada masalah. Sè pentèng kok niat bagus. Paghun ka moso, la jhâ' iyâ. Wong saya itu punya keyakinan begini loh, Bu. Dia itu ndak mungkin bisa memusuhi saya kecuali kèng bâdâ èdin dâri Allah. Ya berarti kok kèng la èuji, la dâ' iyâ bhâi la. Wong mon èkèr-pèkkèr kè tabu' kè. Ta' dhâddhi apidato jâ. Mon ta' tro nyalatro makè apidato ya. Ini jalan nasib pada iya. Kadang begini loh, kadang kita ndak sadar kalau itu memang nikmat terlalu besar sehingga èuji. Ghâbây apa ujian nèka, Kè Muslim? Mara kabâlâ. Ghâbây apa ujian nèka? Bismillahirrahmanirrahim. Nèka. Nèka bâddhâ nèka mon ta' kowat, bellâ la ghellâ' nèka. Betul. Nabi Muhammad nèka akan memimpin bânnè ghun sa-Arab. Sayyidal Arabi wal Ajami. Orèng Arab bân di luar Arab pemimpinnya adalah Nabi Muhammad. Bânnè ghun nga' nèka, Sayyidal Anbiya wal Mursalin, pemimpin nabi dan utusan. Sayyida waladi Adam, beliau itu adalah pemimpin manusia seluruhnya. Beliau itu awwalu syafi' wa awwalu musyaffa'. Beliau itu orang pertama yang diberi izin untuk membantu orang. Maka ujiannya berat itu kèng kaangghuy napa? Makowat bâddhâ. Apa tidak pernah dengar sampean bahwa ombak yang hebat itu akan melahirkan nahkoda-nahkoda yang hebat? Dokter ghâruwa sè bâdâ è Sorbhâjâ, ma' pahebatan bân sè bâdâ neng kabupaten-kabupaten. Arapa? Jhâ' sè èkèrèm ka Sorbhâjâ jhât bâgiyân ra-sarana. Mon ta' sara ta' èkèrèm ka Sorbhâjâ. San la sara kèrèm ka Sorbhâjâ. Dhâddhi mèlo sara malolo. Bah, maaf, maaf, maaf. Wahai para medis atau dokter, jenengan itu diakui atau tidak, jenengan tuh hebat bukan karena bangku kuliah, tapi jenengan hebat itu karena pengalaman. Berarti jenengan juga belajar kepada pasien. Bukan iyâ, kè? Karena banyak temuan-temuan, temuan-temuan sampai apal. Oh, mon panyakèt rèya, rèya reseppa. Lah, pengalaman. Ya, pengalaman. Mon pertama kan ghi' aghâ-raghâ. Coba beri rèya. Tapi pengalaman. Karena pengalaman itu adalah guru yang paling hebat. È Sorbhâjâ. Sakè' ra-sara malolo. Dhâddhi pengalaman, dâttasna polè, ra-sara polè, dâttasna polè, ra-sara. Dhâddhi lebbi hebat, sebagian tatemmo bân ra-sarana rowa. Oleh karena itu, orang sepuh itu walaupun tidak alim, sekali lagi, yuk dengarkan, orang yang lebih sepuh itu walaupun tidak alim, itu lebih hebat daripada kita yang muda walaupun alim. Kenapa? Karena mereka pengalamannya lebih banyak. Arè dâ' remma sè ghâbhender? Apa kèng dâk-meddhâk la katondu, apa kèng dâ' remma rèya? Hah? Oh, iyâ, mayu. Bah, mon pas pidato kèng dhâk-ngèdhâk. Diriku ditinggal sendiri oleh dirimu. Lebih baik diriku pulang. Sajjhâm, pon. Sajjhâm, pon. Jhân sapa satengnga jam? Embiyan aneh malolo, Bu, molaè ghellâ'. Hèlap ongghu embiyan. Haid ta' haid. Peggel ta' peggellân. Iyâ, la sajjhâm ghi' ollè satengnga jam. Lambat. Lambat embiyan nèka, Bu. Orèng la kol 11 lebbi 10 mennit. Arèya mon èterrossaghi, rè bânnè pangajiân, tahajjud rè marè. Yâ, abâssaghi rè ka sè dhâ-ngodâ, wa', cora' la tadâ', la cora' la èlang. Nèser, aro bânnè ngèdingngaghi pangajiân, ro amèmpè jârèya marèna. Iyâ, mèmpè Kè Musleh ko'. Ola jhâ' mèmpè engko'. Padâ bânnè tompa' ap-sa'ap pon mèmpè engko'. Arè bânnè du'a, "Allahumma anfa'na bima 'allamtana," rè, Pa'. Di budina, Pa', "Allahumma barik lana," kan ngakana, ko'. "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Silakan tidur. Palèng akhèr, marè tambâna sakonè', nèser. Jhâ' iyâ. Lu ra neng-neng, yâ. Ghulâ bâdâ èpatoro'a ka khusus muslimatan Raudhatul Hasanah, ghellem? Bismillahirrahmanirrahim. Embiyan niyatan noro' Raudhatul Hasanah semata-mata kèng embiyan sèttong silaturrahim bân maèlanga kabudhuwân. Siap? Maka embiyan mon aniyat nga' nèka makè la atokar sasama anggota, ta' kèra ambu. Kèng mon ta' aniyat nga' nèka, ngambulân embiyan. Ghun karè seragamma di-budina. Nyama cè' bânnya'an. Orèng la tompes la tadâ'. Bâdâ tadâ'? Bâdâ. Mangkana, jhâ' tokaran. Tokar la biyasa. Tapè embiyan jhâ' tokaran. Mon bârâghunana. Niyat, abâ' kèng nyarè èlmo. Kèng terro rit-wiridna, karna mon è roma malarat. Bhender. Kèng terro silaturrahim. Orèng silaturrahim lanjhâng omor, yo. Mon ta' lanjhâng omor, jhâ' èlang stres. Embiyan nèka mangkèn kan maèlang stres polè. Jhâ' è roma embiyan sessa'an ghi' ta' kerrèng. Bhender. Lagghu' ghi' sa'-sessa'a polè. Dâpa' ka kanto, alhamdulillah. Sèyang. Ghâdhâ' rèng wal-juwal. Èlang stres embiyan. Kan ta' ghellem èbâghi ambu ko'. Polana dâpa' ka roma, stres polè embiyan. Ngapa sessa'an? Wah, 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 stres polè. Kan ghulâ ta' èbâghi ambu. Dhâddhi ghulâ jhâ' tambâna stres. Kèng sè jhâ' jelas bânnè ghun tambâna stres mon ghulâ nèka. Napa? Orèng ta' bisa tèdung biyasana nyettel ghulâ. YouTube, aku settel YouTube. Kaulâ. Hah? Kaulâ ceramah, empèyan tèdung. Berarti kaulâ jhât lengkap. Tambâ stres, iyâ, pil tidur, iyâ. Dhâddhi Musleh nè jhâ' sakèng èberri' merek è budi, titella rowa, Musleh Adnan Antimo. Makè nyarang jhâ' pas otbâk nèng è anona kèyaèna kana. Arapa makè èobbhâr bâk jhâu, yâ? Enjâ' ponakan, kèndriyâ ongghu tokang sarang. Aduh! Arèya bânnè kono, jhân ambu, makè engko' ambuwâ kèya rèya. Aduh! Allahumma shalli ala Muhammad. Ngokos, è. Padâ bân ghi' corona maca Burdah rowa, yâ. Ha? Mosolla Burdah, masjid Burdah, è rong-lorong nyambi oncor Burdah. Arowa bânnè ghun corona sè buru, makè olar buru. Sènga', jhâ' tokaran. Siap, Bu? Empèyan mon lebur noro' muslimatan nga' nèka, pas terros noro' muslimatan, noro' muslimatan. Ana'na empèyan dhâddhi rèng bhâghus, Bu? Ente gini, ente gini. Embu' ghulâ nèka lebur noro' muslimatan, bi' ghulâ tèlèpang lo. Ajunan andi' panyakèt mengngè. Kan andi' mengngè kan? Sampek kan. Sampèyan andi' sesak nafas kan? Kan mon sesak nafas kan Indonesia, Madhurâ mengngè. Engko' ca' apa jhât ongghuwân? Ajunan andi' sè anu, tènga' pas sek-sek komat polè dhâggi'ân. Ampon mon lep-cellep ta' osa mèyos. Pagghun. Berangkat, enjâ' ko' entar ka muslimatan. Koro' ka tèmor. Padahal buta huruf loh beliau itu. Taon nèng, jhâ' rèng ngajhi Qur'an, ghuru. Ngangghuy anu, ngangghuy Qur'an sè bâdâ pulpen pas amonyè. Pas ètoro' deh. Iyâ bâdâ kan. Qur'an itu amonyè, amonyè, amonyè ètoro' deh. Amonyè ayat toro'. Dhâddhi sanè pècè' alladzin. Alladzin. Ètoro' alladzin. Tapi yang hebat bukan Musleh loh, Bu. Pak, bukan Musleh. Tapi yang hebat itu ibu saya, buta huruf bisa melahirkan Musleh. Iya kan? Tepuk tangan untuk para ibu. Walaupun tadi hari ayah. Kan ghellâ' hari ayah kan? Mangkana, ya, ya, jhâ' sè mabâdâ ibu. Iyâ, èdingngaghi. Wahai para ibu dan para ayah. Tako' èghighiri ko' nan ayah kèya. Dhâddhi, noro' muslimatan. Polè, polè napa, Bu? Embu' ghulâ nèka, ta' langkong, ghi. He, tèghâl, orèng la tadâ' polana, la wafat, Bu. Embu' ghulâ nè lambâ'. Ta' andi' kèng lambâ'. Bân arèna mon mellè tempe, ra'-kèra' dhibi'. Èkèra' dhibi', bâghi, Pak, ka talaga. Jhâ' engko' nèng sakadhibi'ân, ko' bi' kadhibi', jhâ' ta' patè bânnya', jhâ'. Bâghi tatangghâ. Mellè teppong, mellè teppong, mellè napa, ghuru? Du'um, Pak. Bâdâ sè lebbi hebat. Ghulâ ta' bisa nèro mangkèn. Ghulâ makè andi' santrè aèbuwân bi' ghulâ èdhâ'ârin, tapè ta' sehebat ibu. Napa? Ibu nèka serrèng ta' andi'. Bilâ bâdâ rèng arasanan, kalambhina mapan sampèyan, yu. Maso' ka dâlem masalèn, pas ètampè bâghi. Lah nèka ghulâ sè ta' bisa. Jhâ' no-mano. Èpabângkang ko'. Biyah, ma'la pola. Dhâddhi, Ummi nèka, Allah, dan ghulâ, sehebat itu. Hampir wafat, ghi. Hampir wafat. Ghulâ nèka palèman, kan? Sama dari rumah sakit, setiap beliau masuk rumah sakit, saya pulang. Saya gagalkan ceramah. Pulang. Terus kemudian pulang. Apa kata beliau? Hari Kemis. Beliau bilang begini, "Nak, saya mohon maaf ya, engko' saporana ya, Nak, ta' bisa ngèrèm bâ'en mabhunga bâ'en molaè ghi' kènè'. Engko' jhâ' rèng ta' andi', kèng bâ'en maksa sè mondhughâ." Ghulâ mator, "Sakalangkong, Bu. Sakèng ajunan mamanja abdhina ta' kèra dhâddhi muslim mangkèn. Ka'dinto ampon rencana Allah." Sè kedua, ummi ghulâ napa? Ko' wasiat, Yai, ko'. Napa? Aro berri' pèssè. Èduding rèng-orèng, aro berri' pèssè, aro berri' pèssè, aro berri' pèssè. Bânnè sanèka, ko' mènta pèssèna, enten. Aro berri' pèssè, aro berri' pèssè, aro berri' pèssè. Bâdâ polè sè lucuwân polè. Ghâlâdhâk è budiyân, ro, èko. Compo' ghulâ kan dhisa. Jatisari Krajan. È budiyân roma, ro, ghâlâdhâk, ro. Bâdâ perrèng, ghâlâdhâk perrèng. Aro tako' orèng sè entar ka sabâ, tako' ta' bisa. Aro becca'èna, èko. Wafat kurang satu hari, ghi' matoro' ghâlâdhâk. Allahu Akbar. Sampai salah satunya adalah harta warisan beliau itu diserahkan, disedekahkan kepada kiai, sampai kami sudah tak mèlo, disedekahkan kepada kiai, akhirnya jadi pesantren sekarang. Dhâddhi can ghulâ, can ghulâ ghi, pas ghulâ enga' ghulâ ka ta'lim lambâ'. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum syai'a. Fa illam yakun ibnuhu aliman yakunu hafidhuhu aliman." Jhâ' ngoca' amin, mending du'a rèya. Sapa bhâi sè terro andi' ana' alèm, hormat ulama, na'zim ka ulama, palambâ' ka ulama. Mon la lambâ' na'zim ka ulama, pas ternyata ana'na ta' alèm, kènga'è, ghu'-lagghu' kompoyya pagghun alèm. Jadi begitu. Masya Allah, can ghulâ. Jhâ' mon embu' nè. Arèya. Jadi kah, ghulâ pas enga' ka sampèyan, ibu-ibu sè noro' muslimatan, pabhâjjheng sampèyan jhâ' tokaran. Makè la jân-ojân la mangkat nyambi pajung. Pelengngen sampèyan Fresh Care. Bâ iyâ, dâ' remma polè jhâ' la nyo'-nyo' ka kabbhi. Apa sè? Mon ghulâ sanèka, prinsip ghulâ ghi. Ghulâ nèka mon entar kalakowan kabhâghusân enga' kangkat to ghi. Pas ghulâ nyo'-nyo'. Ghulâ makè anu la pas ngènom obat ghulâ. Mon ta' ngènom dâ' remma, sè tampilla orèng ta' fresh ghulâ. Bâcaan orèng, "Sènga' ghu'-lagghu' bahaya." Coma mèkkèrna bahaya, jârèya bahaya ta' bahaya ghun matè. Ghulâ akhèrra kan mon ta' ngènom obat, ghulâ ta' bisa hadir ka kanto. Sudah, pelengngen ngènom obat pelengngen. Ghulâ andi' hipertensi, bân arè enga' pil KB. Endi, Bang? Èngghi, obat terro kènè kok. Èngghi, mangkana, bâdâ, ini mau pil. Dâri panèka, ghulâ bân sampèyan, bismillah, empèyan napa cok-cocokna, terro tahajjud ompama. Pas empèyan ngoca', "Ko' biyasana engko' mon ta' ngènom obat rèya, engko' ta' bisa tahajjud." Ngènom, pas tahajjud. Anapa? Tahajjud empèyan rajâ ghânjhârân, empèyan ta' ngèdhing kabhâr. Kobhurân ngoca' sanèka, "Ana baitudz dzulmah, engko' rè roma petteng. Fanawwiruha bi sholatil lail." Sènga' tèra' iyâ kalabân sholat malem. Dhâddhi mon terro nèra'na empèyan jhâ' nyambi merkuri, sholat malem. Mon nyambi merkuri, leddhu' ècapo' malaèkat Mungkar Nakir. Ngerti? Demikian yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa afihim wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din, wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw mahruman aw matruda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.